Mon Dieu, merci Seigneur Jésus. Merci à ma Père. Merci Yahweh. Sois béni encore de plus. Merci mon Dieu. Seigneur Jésus. Oh,
gloire dans ma vie, Jésus. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu ne changeras jamais. Dans ma vie, tu resteras Dieu. Dans ma maison, tu le resteras. Dans ma famille, c'est toi qui règnes. Merci Jésus pour ton amour, pour tes bienfaits, Jésus. Du jour au jour, tu me montres ta bonté. Du jour au jour, tu me montres ta fidélité. Incomparable Dieu. La compagnie Solanani. Jean-Paul Obaka. Les situation mon côté Seigneur, pour la qualité victoire, c'est toi mon espérance. Il n'y a que toi, Shaddai. C'est toi mon ami de tous les jours. C'est toi mon meilleur ami. Merci Jésus. Merci à Shaddai. Bien-aimé, tu as élevé ton Dieu, tu l'as adoré. You elevated God and you adored him. Nous aimerions que ce culte soit agréable. Voilà pourquoi nous allons adopter la position d'humilité. Nous allons nous rabaisser auprès de notre Dieu. Nous allons reconnaître nos défaillances, nos défauts. Chacun de nous va pouvoir réaliser la place où tu as trébuché. C'est le bon moment qui t'est donné pour te réconcilier, afin que ces services aient tout ce sens auprès de notre Dieu, que notre Dieu puisse l'agréer. Voilà pourquoi tu vas demander, tu vas supplier ton Dieu à pouvoir te pardonner. Humilie-toi maintenant devant ton Dieu. Ne sois point orgueilleux ni fanfaron, mais demande maintenant la grâce de Dieu. Commence maintenant à déclarer tout ce que tu as offensé auprès de ton Dieu. C'est vrai, tu as contristé le Saint-Esprit, mais il est temps maintenant pour que tu reviennes au bon sens. Demande pardon, il est fidèle pour te pardonner. Prie maintenant ton Dieu. Oh notre Dieu, nous venons auprès de toi, pleurer auprès de toi Seigneur. Ne nous tiens pas rigueur, oh notre Dieu. Ne nous purifie pas Seigneur, proportionnellement à nos fautes, Jésus. Aie pitié, oh Papa.